Rimchaksoa sakantikon angni new vlog-ona. Yo, achak dal·e. Sandengema? Ha? Sandengema? Na·songa? Noko ro ba·rata niminasa da·o ia college compound-ona roramba. Dagimna iarang ian kolok chinga. Da·ode ian arat nimina gangpange rotenga. Ia vlog kaina. Ian na·songna biaprangko mesokatenga. Nitoa pul. Ian chinga compound-rangko re·jujuimina niatenga. Dagime ripengrang chinga da·o ia compound-o re·ongkatna gita am·engjok, nina adita na·songna biaprangko mesokatgen, dagimna joljol niangbo ripengrangmo. Chinga re·angjok da·o ia. Na·songna compound-ko mesokatna. Basketball kal·giparangko niatna. Ian tamo da·o bi·sarang kal·dokengakon. Student-ming local bi·sarang kal·engana. Rore college compound-ona re·baa dongjanesa re·baia noko ro ba·rata inesa. Da·ode chinga nokchina re·angpilengjok. An·tamaengha sal napengha, salko nikatajok. Chinga ian re·baengjok nokchina. Asle nikangko photo ka·na nanggen. Ia na·songna biapko chu·gimikko mesokatna man·jajok, nangimina. Ai, mangalang dal·angakon. Misin gamako na·song knaengenba. Anggita dakbate gri? Hom gatna chani enga ia. Man·jok unane. Tangka bang·gnok bede mahajon song·aenok. Ano bisket berarti man·giparangde. Darang baganja. Angkuni bakona kan inga.